Bisi brum brum kahai taklai bisio bo chengsajakha Raksha Bandhan ter. Srang salo Sonatori State Guest House o Tripura Mohila Morcha ni ojamajwk song kwcham montri okra eba tabukni dagiphang Biplab Kumar Deb ni yago rakhi kanrwi rikha. Raksha Bandhan terno rwgwino kwcham montri okra saklaikha bisi brum brum no Mohila Morcha ni bwrwi bodol ani bagwi rakhi tubui phaio. Taklai bo ani yago rakhi kanrwi rwkha tei phai tongnai sal rogo ani bagwi mwtaini thani o kaham surimung khalaikha. Bo teibo saklaikha, khoroksa bwta wngwi ani naikolmung hasteni joto bwrwi rokno kaham sebrwnani. Aboni bagwino Tripura Sundari mwtaini thani o ang surimung khalaio. Aboni logio Raksha Bandhan terno rwgwino ha kotorni joto bahanokjwk rokni bagwi maimwi sungjaknai gas ni rangni mari 200 rang khamao khiklainani kok kwrak salo gosimung rwkha Montri Bokhorok Narendra Modi. Montri Bokhorokni abo hai gosimungno twiwino kokthum kholnairokni bwskango bo sakha, Montri Bokhorok mungsabo samung khlai khe abo jotoni kokno uansugwino kaham samung khlaibo. Kebo uansugwi manya Raksha Bandhan rogo abo hai kotor gosimung rwnai Montri Bokhorok hwnwi. নিশ্চিত মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যখনই কোনো কিছু করেন, সেটা ঐতিহাসিক হয়। রাখি বন্ধনে কেউ ভাবেনি যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি এই ধরনের একটা বড় ঘোষণা দেবেন। এতে স্বাভাবিকভাবে সবচেয়ে বেশি এফেক্টেড যারা ডাইরেক্টলি হয়, মহিলারা হয়। মহিলারা হয়তো বা 200 টাকা, অনেক বলবে, 200 টাকা তো অনেক কম, কিন্তু একটা মেসেজ দেওয়া যে আমি আপনাদের সঙ্গে আছি, আপনাদের ভাই আছে প্রধানমন্ত্রী, আপনাদের রক্ষা করার জন্য আছে, এই সন্দেশটা দিয়েছে। এটাকে ওইভাবে না দেখায় 200 টাকা কম করেছে, তার মাধ্যমে উনি সমস্ত বোনেদেরকে ভারতবর্ষে একটা সংবাদ দিয়েছেন, সন্দেশ দিয়েছেন যে আমি নরেন্দ্র ভাই মোদী আপনাদের সঙ্গে আছি এবং আপনাদের জন্য আমি করব। এটা স্বাভাবিকভাবে this is a very positive thinking or positive for all women. আমি আশা করি আমার বোনেরা সেইভাবেই নরেন্দ্র মোদীজিকে আশীর্বাদ দেবেন এবং তৃতীয়বারের মতো আবার দেশের প্রধানমন্ত্রী বানিয়ে সশক্ত ভাই তৈরি করবেন। Montri okra tongmani jorao Biplab Kumar Deb hasteni lukurokni thani o, hasteni joto bwrwirokni thani o hamjakma tei borom mankha. A hamjakma tei borom abo tabuk phano bo nukjagwi tongkho. Aborokno nukjakha tinini Raksha Bandhan ni terni salo. Bureau Report, Kokkhorang.